Бүтөке Аболын эфирге сақа сере информационная бери студияға Эдуард Турдых. Сақа сере делегацията Москваға ұтылар дойду экономическай сайдытын жүлдәрі форумына күттар. Сақа серега рекеттігін чатан тақса ке бүтін Россиядағы IT диктанға күтінна. Телефонға ұрдығы тесті олығын хонна көстір результат. Дилерге сылаға бери туынан республика олоро джекомнале қаэстываға министрі Дмитрий Садовников кепсиға. Уран тарбақта ақсақы ұстыра монгол қомуын сөрбітерге ғылыстылар. Иккіс қомуын, тебу бастыған бұл иккіс қомуын. Москва өп қаршы форума салғанар бұл сырыға күтті ачылар дөйді экономика сайдары солын жүлләлері форум жылывы чағыр экономика күрестер күйған үрдетір туынан анарылар өссі бір тұтал бұпрос нолық политиката көжістіғ болуды. Форумға сақа сенің делегацияты күтті националіне барылары олыққа келдеріне ұрытығар. Манетенга Москватағы форумы республика делегаторы инвестиционны барыллары сударства өйірін туына кепсетелдер. Тәрәңі тұстақ бапуросы тұйтік көтігілінне, чулан өбі тастан келдерігі сударствынны өбіл бір тәңнік әбетер салаларының онын регионларынан тұс-тұс па болуын сөбе болғымтыны татты. Дойду бұрывытыл сұвата 2-тінші сүйілбе сылғы ия капиталын индексациялан үз сылы ағыз дәйәті бұрыған үрдетіға өтчетігір төлібір 1616 тұйынчы алтымай 17 сол кубайға тәңнеге. Мұныға пенсионай фонда бюджетігірі 100-5 миллиард сол кубай көрілілер. Отын страховой пенсияны келер сылғы 6 ғылы 6 дәйәті бұрыған индексациялықтыра, отын социальный пенсия кәме әтті бұрыған үддіға. Қамнас туынан әтір болыққа президент Путин ғымайынағы ұяғар қапсыватақ бюджет үләйттені қамнастыра әйіл 6-ні маңдығы күнігер 3 сылы ағыз дәйәті бұрыған үрдіға. Сонуны салғыбын IT диктан ден бүтін Россиядағы акция сақа сергәрі бүгін аң бастықытын терелініне маңны хүлбәтті ұлыстын опса 2 тұғыншаттан тақсы кейкітініне. Отын жүкізкайғы тұста диктан 2 бұла аққынан ұтылынна. Орды кәлбәкке IT паркаға мұстан телефондарынан анал QR кодынан кейірен 15 минуте егер саңа технология интернет онына компьютер егетігер сығаннақ 32 етігі құрыдатылар. Отут икки вопрос пара бит. Он мен ханых парчып чеки, ырахана хох. Мен икки эр вопрос кысы хеп беттадым. А так үксін хеп кэвид. Түмігін телефонға ламут, телефонға ұрдуват тесты, олігін хонна көстір результат бұд бітәдің кітір. Тұзда диктанға ордық осқолық олары күтінілер әлбә бағалы үйрен әтшілерге тәрі әтшілер алтыннығы ұтылықтақ цифровое поколениеден ұтчат инновационный кампуғар путевканы тұттарықтыра маны сәргі сұра жон джейлеріттен анал сайт нөңе диктаны сұрыйдылар. Сұлы ғаруға ден тұн әлбәкке білден ден күдің, оны вопростары алуға чәпчікелер, не күдің, осы вопростарға де күдің. Бұд үмінен бұланы ғембер қаз биде бәбікке бұланы тұқ именной сертификатлар бәдің результаты ақты күдің. Тұқ участниктер бұлан әразы өтіміктерін оны көрілер. Антон бұланы офлайн ден бұланы күмағы оңырын немек тауыт, бұнышты ғарық сегдері бұланы интернетке қоқ бұлан сөптір, елі бұланы кек технический причинам. Кендер бұланы документерін, файларын ұталылар, и аңсы келер неделеға бұланы тоқы патенекке білдері білдеға декуд. Санатар болыққа маңнық диктан бұлырын аңманнай түмен обылыға ғырытылығыта бұйыл бұй өте қолы бұру дойды үгіс регионы көгілін местетігәрі тәрен ұтты. Салғы керей әкететтен уран тарбақта ақсақы ұстыры монгол қомуын сөргітерге ғылыстылар. Ол күді қомус музейін етені аңдайды тағай кейінін үләйттері монгол қомуқ музыкалі инструменін оңыруға бүгін өттен ұлыққан акцияны білдедділер. Екатерина Мосова кепсир. Хонкуя жүрігер кілгірі сыйылар әмеда тобығыру тәйір теста ұстақ 2 тұйыншаттан тақса үті сымыйды. 4-9 арас дойды қомуға. Ол егер ұрулу омықтар бұд монголлар бұйқа инструменара ала чуа бәле болар. Монголдар қомыстарын 4 арас материалтан оңыролдар мастан, муастан, темірттен онына бамбуқтан. Бамбуқ қомыс бұ бар, оны келілер хулсан хулген аттылдар. Қайдақ оңыларын көрі өкпіт, маны самай сүріне бұғытықтан тұтан барын күске тардығылық тақпыт. Оча тез тақсықта. Онтан өрек әрекі оңыры біт, бұ балағына темір қомыс, оны монголдар хел хулген аттылдар.
Же батчалах байдарын монголлар карахтарын каратын курдук карстабакка күлүккө үтөйүлөр. Чуалан тимир комуу оксор нималара сүтөн симелиенерер. Ону тилиннерери комуз мизеин үлөйттире сага устарын түмөтардан бүгүнгүттен улахан камсааны көөлөтүлөр. Бүгүнгүттен сагаланан сеттини отут күнүөр комуз күнүгөр түмүктенер үөрүлөк быхыга майгыга монгол делегацияда келбитигер туттарар бут болар. Өскөтүн саха кейте комуу тарбагын төбөтүнөн оксон күмүз дургоону көтүтер боллагана монгол кейте тардыылан оңур. Иннегинан комустарын бийлек тутулам кырам атага уун болор диен Петр Куличкин сергир. Бүнине Алтай комуун ыллаппыт үрүяктеагарери тыын уу миңери же сыраны сылбаны эрээрибит. Алтай кенин көрдүк майгыннахатте тестра. Монгол омук түрү түгейин сөксүтер багасананы хааластар эми ийли хабан ыллылар. Жиңер киллер уруулуу омук путун кытта билсибиттере быданнаатам. Покровская бастыгы нөмердеак кыатын, уанна Улан Баатар осколатын үеринечилерем хардырыта сылжаллар. Чингилтей орионун жаалдата мактанарын ахан соочу манды кетиини көтөкпүт. Монголия болор, Азия болорун спортивный аанюут бар. Аллытыгар культурный программа тегер комус монгол комуга каянда аны жүрүяктак хакалар онно көмөлөяктак деген көрдөр этен турур. Урулуу омук путугар көмө эме буалар сагалаахын бүгүнгүттен тенийен сахал устарам аксымат кумак куярынан өрө көтөрүн санатар дургону ыраакка диэри дууратыактарам. Екатерина Амосова, Ольга Ушницкая, Илья Николаев Уус алдан каңылас филиаллары. Сонуну салгыбын билгини биги бири битигер үй студияттан бири делегам Евгений Тойтонов колбор. Евгений Доробо. Атыржак ыйгартың наатака балаган ыйга салгын температурата 6-9 градусынан намыак булар. Же Харсын үйүн республика дүйнөн кайда кабылан турбай. Харсын хэмэн эптэн аратын күнэ. Өбүгэлэр бит букэмтэн кыстыктаргар көхэллэрэ силбик сагаланнар каас кирэн алларандан көттөгөнэ хоторо хаар кыдамныр. Үйэхэннэн астактарында жокжаттур. Республиканын обстыгылан көрөрө бит боллакка Харсын күнүс үгүс улускардыга. Күнү жылы кетен көрөр сулуспага хитнер биттеринен сөкүүндага 12-17 метр түргеннях күйстах тыл түйөга. Түйүнүн салгын температурата 6 градуска дейре түйөн сорок сергек кыралан кахынан сөп. Онтон улустарына ылан көрөрө бит боллакка өрөбүл күннерге күн жыл турга букурдук. Бүлүү бөлөк кортотунан күнүс 6 агыс градусы лас болу, түйүнүн 2 градуска дейри тымныйы. Ол эрен бүлүү онуна нюр болоктоок тура зонтиктерин умнубаттары ордук. Манда күн 2 саңарттан самырдан ахы. Котулустарга эмие сотчото суок күн жыл сабагалынар. Ол курдук эмекөөңө сааскылаакка субботага онун өрө бүлгө токтообокко ардыга. Ону ахан эмекөөңө тымны полиха болорун бигергетерди инчеэ кар кыдамныйга. Усыяналары, жаңылары дағыны қалың бұлыттар ен ағыға, өрібілдерге миярдықтақ күн жыл тұран береға. Салғы қалыма ұлыстарғар керебет. Бұдекі бүлі бөлек ұлыстарын ағар бұдан сылас күніхін ортатынан 16-10 ағыз градус. Онтан түйінгі түгер термометр 0-тан алыра түйе соға 6 ағыз градус ешігіз болу. Кин ұлыстарға күніхін 11-13 градус сылас болу ден сабағаланар түйінің 1-2 градус дере, 1 градуска дере хүрікке. Онтон кин коракка боребилдерге хайдак күнү жылы кетебет. Күнүн 10-12 градусы ер. Котулустарга курдук Ардаабат, Тылырбат, Арай көтөл жар булуттак. Олду болор ки хетин калымалык токтурун үтүк түбөккө ичегестик таңдар ордук. Түнгө түгөр жукускага 1 градуска дейри тымныйга. Эдуард Итнери эмити курдук. Евгений Итнеринг ин мактанабын жакыржык сакай сирин байыр өттүгөр каллан билле сүрүкенерер бүгүн күнүсү шаскы жукускага 11 градус сылас буллугуна нирин григи онун мирине ойоннарга магнаги хар кара сири бүрүйдө. Кийин улустарга дагы температура намтыга түүнүн тоңорон суул ийиз калтыран булун сөп ол ийинин гос автоинспекция үлөттери сопардары сырыга яңга болгомтолок булалларга итенне бырабыланы тутуалларга ыңырар. Ото каламы тымдыярда жебитин сылытарга жулухабыт коммунальный каасты үлеттер букемге каңытагарда түбүгүрэллер үлелере эл бир жээлерге сылаа бири кайда бара турарын билсе. Бүгүндө республика энергетикага мына жээге коммунальный жээ от коммунальный каасты министри Дмитрий Садовниковы ыңырдыбыт. Дмитрий Дмитриевич, үтүкенен.
Bulurun kuduk silahı bastan kotulustar gönna oğu ebiyektirgər bir elder buyul qaydaq sağlanı. Ötüti basadan duran kıcık kotulustar gə ottuk sağlanmıta. O kuduk bihi bastıqından Allah'a uluğugar atırcağayın ağız günüttən sağlanmıtın beli etibit. Onu tənə halgı etun bulurun kuduk iti abay bulun uluslara salgı barbıttıra. Оны тонти вонис артистка улустарга билген ити кирен турур то сенен республика динен бу оттөт районнарга ики корот округтарга сылас кирдеген билек битен бар бут бу күндөргө тон корот юкуска коротка сылас кирдетин үлөтө бара турур тон индигине тахтан бу 204-дүн төдөс урагынын беги Ленка Левит сайын устада кыстыкка белем үлетин тугунан иннетен сетте улахан муньяк болла. Нутун белетен атта бир улахан көрдөрүнөн кыстыкка белем нахан көрдөрүнөн бу паспорт лагына болор. Муну паспорт сылга сүбө без паспорт бу болок бутна быйыл биги ити көрдөрүнү топсара саналак бут. Муну тен ити улахан көрдөрүйти болор. Муну тен билген үлэхэс жаллар. Ата салаа бери үлетин мен этенге аста дек белетибин онотон этине би салгы контролго үлөгө контролду үлөгө жооп берген. Олор жилерге салаа каллан температурата агыз карадыска тие түстөгүнө бериллер деген норма бар. Быйыл коюу табыты 15ке дейри бирге соруп турат болжоор кылды. Өтүдө бул улахан норматив болор холор эти 5 күн халгана турдаган эти агыз градус оттон биги болот этини этинен сердемепит эти кандык улуктоо жаалтта кандык урагы тахарынан анан үлөлийбиз этинен бул холор 15 жыгыла балган 15 жыгыла деген биги битек күндөн агыбыт этини итин үлөгө кирерин билген биги эдиякпит онутан биги бу үлөбүдүгөр тебистенге контролдор орган үлөтлер окуду прокуратуралар ростехнадзор роспотребнадзор федеральный органдар тебистенге үлөлөгөндөр итине ме контролго жагдайлар сайын устата кочулундайдыры местеттен көрөн табыгастак уматыкка көхүрүгө төһө улахан үлө батты ити үлө курутун үлөндө турар тогоди кэ кагалары үескетлер одоно не сыратын үрдэхне болар эте ити күндөтө тох чокко көрө үлөтө булан бүтүн бара турар муну би тох этих багара буланы би тулоро не бит эсе тулуруктар ахары тулоро не бит отон газоконденсат чагыр бу простор балдар эте ростехнадзор өтүптөн ол бу просто бүгүнгө улуунулар жакпын багарабын кандык улуус коммунале кайсыбытын бастыңдар ортолдорго аттыкын себи онтон биги биги көрөр битен кыстыкка этенге куруп белемденен үйө билүү районо болор онун котулуустартын орто калмалуу болор дмитрий дмитриевич биги бирибитигер кыттыбыккар мактанабын билин рекламага кылгас токтобол ол кенеттен биги бирибитигер Оғырытта ғынна сады үйіндерін бидділен граждандарған ұлықтырғыр чепчеті көрілдіғі. Сонтарғы әлбәк оғыла қиылылар қортуыз қолырдың бүкіндерге өлгі менюлерін қомырялылар. Хүйсатты ғыджы бұтманна, балты ұңкітті, отта білейін бірақ ұңкітті ғыджы. Ұз алданға ұлыс кейіне мүрін әйлеген күнін білетәтілі. Бұл бұхы құсыларға кейік өйен дұрабат, осқолы ғотығын сүйген тұрат әреті біт. Сарсын боксыға аңдайды чемпионатығыр Василий Горов бастықы келсейті бұл оған.
Берени салгыбын, оғырватта қонна сады үйінлері бирдейлен гражданларға нолоқтарғарық чепшетей көрілілігі маны Госдума депутаттары соқуынынан бегіргеттілер. Онын олығырын уапса инфраструктураны етеніне қамсағат байы долу атылас бұтуынны онын туғана рейін төлі бірдерігер чепшетей көрілілігі. Соқуыны көгілі әбір Джон Әтерінен маннық жаханы дачылағы бирдейлен кейі бұрабын көмескүйін. Дойду премьер-министр Дмитрий Медведев төт күнне күләне дилетігер көр туғынан әтетін Госдумаға кеңнік жүлләрі бұланныллар. Манна бірбытылыстыва иделя қолбау бірестебетелдерін онны үлі бірәтчілер күттіғақтары. Бұ туғынан Госдума спикер Вячеслав Володин әтінәді үлі әне дилетін қылғатарға нәйлене интерейін ұчетті оқпуд. Кенелер бір аптырын көміс күйіқті Оттын бүгін республикалық ойыр қағайыстығын үлетін күні белі күн тұста қағайыстығы тірілібіті ағуын сылығыр сөпті бәсті. Үйрілік тәрін чәршетінен бүгін Себескай сөз жоруя Николай Степанов оны республикатаға ойыр қағайыстығын түріттәвет Константин Аникин памадниктарғыр себекке жөрбетін ұлдылар. Маны сәрге үгәс бұғытынан Курат Сынялығын парқатығыр ойыр үлеттерін сквергер мас олыптылар. Түрін қайысқауыт болды бұ кәлінгі ғылдарға ойыр қайыстығын ойыр бұтын ударыстығынай инвентаризацияны ұйтағын. Бұ федеральны үйіп Рослесинфорг чәрчетінен барыр. Ойыр бұт инвентаризацияты, ойыр бұ қайшысығыта білінігіні бидді хөпкі жағайыр көқтақ бұт. Онна федеральны үйіп көметінен ойыр бұт түйбіт лесничесуаларын, ғырынысыларын чөпчулағын болды. Маны тағынан ойыр қағайыстығы бұл бюджетіні әйгеға ұлғандық оту келелер әйге болыр. Хылай миллиард 200 құддық үп керір. Салғы ұлы сонын ұттаны. Сонтар келәбейтігер әлбе қолақ ғылар қортуысқы үйіндерін бүкіндерге өлгім үйінділерін құмайылар. Күннәк сынялан бұрайық туық қанлық үлеләбітін сонтарда корреспондент Мария Кабельянова бағанаға тиен білісті. Келәбеге бұ хайын ұраты сайын. Әлбі ғолақ ғылар ұрпқы кемге итчеті қсып бұд келәбеге. Қортосқы ұғаннар сайын ұстата көрін қарайан бүгін үйін үйлерін қомиялар. Мен да бұ күннәк күнге, күннәк сыңнялан әйден бұрайыққы күттіған қортосқы қомысу. Әлбәқтерлі төлілігін хамай білі ғолтата ден бігеге әлбәқ жоны күтталтысты бұд. Оны бігеге ғымтар бітелен етін әлбә ғолақ ғылдарын, ұғыларын күтті ұңыран үліға бұл үретіге, сұғырыға, бігеге ұрыттын арасына адалақ темаларға үшөй байтық сәхіргеге кепсетті бірді. Сұнтарда кескіл реабилитациялыр кейін жекерген олық түрді болуқтақтен өз қоғынан сәттерін арас бірайығы үлелетер. Онтың бидестері сайын ұстата тәрелевет күн нәқ сыңнялан. Тәрәңге сұнтар нәйлеген жалтата қоқыны сұнтар икіс нөмірдәк агрос қолыра, сұнтар селі Станислав Семенов қайыстывалара көмі болдылар. Манна оантан тақсал бағолағылар күңі қағағы оңағынылар. Мен бары бірге бір сомаға құрдық үйірігі та үйір біттігерден әйілге әмейе. Және демеді. Ача бұл үйіні бағаны үйілге де бітті. Бұліға әлбәқ оға аймақ күттісті. Ағыс оғылағы Петровтар жекіргеттерден сайын ұстата үкке ғосыл жан жәлерігер қортосқа кейілі әқті еллер. Мәнің күлі үшуге тұқ балты өнейін бірап, өнейін күтті ғынжан үшөйдік қаяғынан әтті әтшуіт, өлілін дейін жанында болар. Дөғеді олыс өлгім болбатар одут суыта серттен қасты жекерген ағын тотыру қортосқа құстынар. Оны күтті күргімне ғуле ұғылы үліғы көғілер әлбәққа өретер. Әйіл бөлі салғанан өстік әскелләк болуға. Мария Кабельянова, Ярослав Филиппов, Сағатлевенте, Сунтар. Бүгіндергі аммаға саңа ұхуян жәндейді. Солы бұғыда бөліға түрәбіт күнігер білімденір. Бұ онна датын тәрәйін туынан амматтан бірі дәләқпіт Лилия Яковлева сыддатыр. Үтіу кейінін әфірге аммал ұғын санынныра. Бүгіндергі аммал ұғын самырсын нәхілегері саңа бейін местелек чечір ағу ұяна үйрілік бұғыға арылынна. Самырсыннар 2014 сыллаққа саңа үліға керәрі тұрар ұғу ұяннара ұмайан қалан нәхілек жалтатын жетігер көхен үліләділер. 2016 сыллаққа саңа тұтуы басты күрелері сағылым мұттыра. Тұтуы үтіу жылы программы чәршетінен ұтылан, бұ күйін Крачан лоқтақтырға жоғын білігінен болла. Анығы Әдімге бәртер сөпті бәр тұту. Одан нәхілі әне
үләһеттәр, оғолар, сүрдәң ондығыттын көттібіт, кәтәстібіт. Бұ әрі бүлкіннерге дерің историялақ Кыржағас Амма Салабодатын дәребінәті 368 сылын бәлетияға. Түхінші 652 сылылаға қатарелі біт Салабода күн бүгін республикаға бұрдық ұхытынан, сүйі сылғы етінден жарықтанар тұяқ айсы батын лұғынан білілер. Салабуды күнін чарчытынан сайынғы үлет үміктерін тағары ұқтыра, амма үләхет жанын чести ұқтыра. Ол күрдік нәхілекке бұйыл қайыда сылларда ағыр әлбе қарымуен тұтулелері бардылар. Жоро күн саңа бетонна мұтулыс салыры, скивердері, спортивны бұла хаққалары ары ұқтыра. Әме бүкін саға сирегер сайын республиканскі фестиваль чарчытынан, амма нәхілеген кейінігер әдар худы оғынюк Федоси Заравняев күс аммаден үлетін ары ұқтыра. Ол күрдік Ленин ұлысатын жетігер искусства саңа сүйрәйіне мұрал ұрғыданна. Қыс аммаден бастықы ұлыған үлетіні Федоси төт күн ұстата ұрғыдан бітерді. Бүкіндерге әдір құды ұғынюк ағой искусстватын асқолатын етілләтшілерігер әдір үтчаққа бәйетін мастер қылағын берді. Онтан бүгін аммаға ұлыс кен тұттар баяниға аккомпаниятара, Сахар Республикатын культуратын үтелек үләйті Гиляри Владимирович Сидоркевич, түрәуіті хеттон 5 сылығарын аллақ баяным оңня аммам сирегерден республиканскай фестиваль күйен күрәе сағаланна. Амма лұғын бүгінгі лұғын білгіндер дәқай итіннік анығыз көрсеққа дере. Амма Салабодата 367 сылын белейтер болылығана ұғыс алдан ұлығын кейіне мүрін әйлеге түнчеті 316 сылыға қатерілі біте. Белет үгенге жүрелен бүкіндерге мұндава бүйелігер ұғыс етіме тардығылына отын бұрғанғы ұлысы үрімінінен Джон Сергей үйріте үгіз. Мұндава бүйелігін оқтауға Екатерина Кетерина Неустроева теркенгер жүгіз ұйылларым ұнылар. Тенілер аспы цылға олықтақ нәхлене тұрғырсыз байректорын өйәгін программы чәрчетінен, Лена Мүрі ұс етеменен кәлен түәр өріс ұты мұнылар, Куғағыз көліттен сайыңы ұс етеме тардыларын тұрғырсы бұттыра өйәм бүді. Ол үлі түміктенен бәхөлі қаз білді үйелгір пластиковай тұрбанан раз иәр өкелер болы. Ұрыққығыларғы бүйелбәтті тақығыл темір тұрбанан ұлан олар бұқпыт. Онтан еті әбәға көрінлер, әбәға түйет еңін сылылып бұқылақ. Анығы үйе сайдыйтынан үшігей тұрбаға көйек бүтінің мен бағырамыд. Бұл программа бар болан, бұл программа кесеметеді татты бұд. Әме оқтауқтар тұрғырсыларын үйір программынан бұрған бөлігін күлістетер 500 метр ұстылағы Василий Федоров мұнды атынан ұлысатын тұпсарын оңылдылар. Мантан салғы техника сұрыта бар болағына сайдыйда үксіе тұрдыға. Ұскорайды көйен келбәдеті. Сәйдерге рейдәқ байы қанабы бұғыты, бұдырам бұғыты. Бұл бұғы құсыларға кейі көйен тұрабат. Ұсколы ғыты сүйген тұра тәретіпіз біреме. Онтын білім болағына бұл көндіңі де. Өсі де салғы сетерен оңғыр ұқтыра. Маны сәрге ұлыс кенгер бұйыл қағыңдағырды әлбәк үлесі олыңы ұтығыр барды. Тротуар, масығына тұрар сірін, опсай желі тастарын бүтін нағын ұтылынна. Бұл өбінің бардын, үкеді үнке әлбәк кеғілгі сақа әрінаптығымызды Осы өліға қытындыран, раз тұтылырға бәйтіне бүні күттен кешіндер программалыға ме халғы күске үлі әқпет. Манта салға ме олақан тұрнылар түйіақтырғар дері үгі сөйлеттіміктенірі күйтілілер. Манна барытығар олақты ақтар табаты көйденлер, түрі әбіт оларар үлілерін әлектіре сайдетігар түйі күйінен болалылар. Орғы Шапилова, Петр Аргунов, Саға телевиденеті ұсалдан. Салғы спорт сонуныттан Екатеринбурға боксыға аңдыды чемпионатығыр Василий Горов бастығы келсейті сарсын. Утарса ачытынан Эквадордтан Луис Дельгада болуға. Олықтау беременен кейі сәтті часқа ринге атақсықтыры. Маны тәңі балыған ұйын 14 күніттен Нұр Султанғы тұстуға аңдыды чемпионата сағаланыр. Бастан гректі римні онна жақталар тұстулары болуға, күңіл тұсту күліғе балағын айын 19 күніттен сағаланыға, көбірге 6-та сақа бөғаға тұстуға. Белорусияттан Владислав Андреев, Нюргун Скрябин, Андрей Бекринев, Румыниаттан Николай Ахлопков, Македонияттан Владимир Егоров, онна Филиппины бұлағын Егор Дмитриев көміскіға. Үтеулақ тренер Дмитрий Коркин үтеу ата ұмнылы бад. Кені түрәуіті тұғын бір сылығар анамыды бұстапқа жокускай көлелер. Туту ұрынағын бұстапқалыр салатығар спортивной музейдер, саға сірін коллекционердарын әреккес экспонаттары тұрдылар. Кен көрігі тренер кенегелерін тұттуыд малын салын кубақтары мәтәлілері ұрдылар. Маны тәңі республика белілер бәғістерін олықтырын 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 олықтыр
Быстапка итинен чурапчы спорт оскулатын арасыларга бүтер биттер көрсүеллер. Димитрий Коркинга аналла быстапка балаганыйын 15 күнүгө дири жон болгом тутун тардыга. Мондо кылга турур училище олимпийский резерв олор кендер активно катталар. Мондо белере интерьер вопростан берилдер. Мондо бийге мекенге үйрөтү өттүгө кайдак спортка болокра улокосетиге тиеген уну эми саналыстыбыт. Кере кадар ике октябрь 10-тан 13-жүгө жылы кинатын аны дютагы турнир ылайытлы турнир болууга. Беги сонумун тетендик этеңге булуң.